Narikol kwlai kha bwlai saka bo. Tang narikol kwlai thang. Sondulai thang. Hi everyone, welcome back to my channel, another new vlog. Mairok chai paidrup no, tasingo mai chanani swkang hinkhe kisa swi tongjak phiyok ba assignment hinkhe, assignment swi tongsani hinkhe miyani vlog bo upload khlai rikha, je nukya phuru thangwi nai nai baidi. Nuknairok hinkhe to nukna, nukyarok hinkhe to thangnai baidi. Tabuk bo swina bagwi se chengjak phiyok kha ta, achugwi tongjak phiyok kha. Miya bo aro gairingo lisu chamani bukur khubui nani khukmani. Emo hai jaga o ero rajagwi thangkha ta, eng saisi hinkha ba. Jakung ruwai mani se samlaiya. Tini phungo miya rok le to songya, abang le miya diboro thwi bacha mani se. Nini jakung da ruwai hinwi swngwi tong. Jakung sajagwi tongkha miya bo, miya bo isi. Thangya kwdwk mankha hwnkhe ba bolongo, himya kwdwk mankha ba. Jakung ruwai kha ta, jakung sakha. Tapa se hamya khu, anda ta phungo ai se. Swijera no ta, thinang rogo teisa malai phiwano. Jak ruwai. Swima, swima se khata pai thangkha. Khata sitap teisa ready khlaijak re. Thinang swinani bagwi. Tei swi paiya kho thaisa ordek se swi kho. Teisa swinani tongkho. Kwbangma se ma khlai yani. Jasi thugwi thangkha hwnwi. Swimaya ang khaksa khe. Omo hai khe bono, omo hai khe bono, omo hai sai tongsio. Tini ba tei twma rok khlaijakno sai manlaiya. Swimang swimang do sal thang se nokha sai manlaiya ta. Tabole khata rok teisa ready khlai phigrani thinangni bagwi. Bokhorok simi hima hai wng tongsi. Swimming pool kwtalo twi tuklaimani. Sasta swimming pool. Omro Shikarpur o jagulo. Mai oi. Ako nukjagwi tongpaikha bai tini le twma twma bo. Thaisu chanani. Tini bo swnamwi charnai pal khaiya bwrwi. Taisingo da naidi hinwi horjakma se nogo ruti jaojak nugwi se bo ruti chai se o Tam chalak sana ba? A jaga sa salai tongwi da tam chalak chanani da naina karwi le. Bo hai jani swnam chari mano. Tam sa. Kwchwi phatijak chukungmani. Toma khajung. Lesu salai tongmani se. Wasin tongmom hai brr chaphai. Chongkleng twi, twi sijak sijak ya. Sijak khna kisa le. Kisa se aswk se sijak thaya. Sijak khunjak dru. Tabuk se twi tuku pai mano diborni. Naigra di kwphai tongkha, din bolai meheman. Nograi kwtal. 5:49 sky tongkha. 5:50 ska kha. Tabuk se twi tuku pai mano. Diboro. Thaisu chaman da tong bhok kiyomo hai wngwi tongkha mai se abui chajakmani. Mai chama phaini 3:15 kai thangkha hwnkhe ba. Takha to kunu khlaiya haino tongo tukul pai thwp phunu ta. Therang teisa tongkha khe swijak nani tei kaisa pai rwnani tei kaisa course ni tini. Tuma, tuma khlai man abo. Boba ate nini buko boba ate. Amdo nini ate bwsani wayeng. Nini ate bwsani bung tuma singkamo? Khikrok balo. Khikrok balo de. Hingke ni ate bumani bumung khe? Khikrok kalo. O ma. Khikrok kalo. Hingke nini ate bwsa khe boro tong tabo? Khikrok balo. Ani bohok bisingo. O, ni bohok. O. Rainbow da? Kwmai thangla haka. Swba mwtai. Mwtai ni bung tama hon. Buma bwsa thwnglailaimani borok. Christina khe buma phano mwnwi twi khe bwsa phano oi karai sadi. Twi kwchaya bwle. Sai tongkha mohai khe tangkha hwnkhe. Tei nukjakliya. Tini ni gospel bai malaiya khuna naidi. Takluk ti bai tamo langti kolok di. Siti kupui tong hwnkhe paikha ang twi dukujago. Thwi basai phaidrop. Mwkhang bai bokhorok bai jotono soman wng tongbaikha bwkhanai kwrwini bagwi. Eda pipiti. Tei sai phaino. Pakum pakum. Bo mwkhango koro eya jagao. Thampui kaisa wari rwjak. Naidi. Sik sik khe. Oro e jaga bo jakung saman se hamliyo. Omo samani kaisa course ni paikha, thapta kaisa course ni tei duita second khe le paigra kha. Amswi khata da kulo kulo ya sai manliya. Omo samani jakung hai khe phaite bisa aswk thokliya. Bisawi phataro achugwi tongwi nai tongwi tongkha, MB paikha. Tei muktwi phaikha. 10:30 swkai tongkha hwnkhe ba. Swinani bo khata kwrwi kha tei kangnwi tongsu, tei bo page tongsu. Ang taisa narikra tola yang thangkha hwnkhe ba narikra kwlai kha line saka bo ang narikra kwlai thang sandulai thang kumung kangnwi khe. Tei two page tongsu khata khana to bazar thangna wansugwi tongo. O MB paimung paiya tini recharge se paikha. Recharge se omak. MB bo omak, recharge bo omak. Nale bo puro jano vlog nuk sunai ta saimaliya, jephuru nugo, sari bo nuk, tibur bo nuk, saimaliya ta, jephuru nuk sunai. Tai tini bagwi malai jagla kha, aswk nanglai kha, norok bo kaisa malai phiwano. Nai tongdi ta, norok bo haino tini ni bo bwswk bahai rok wngkha saimanlaiya, wngkha tini swimang, swimang, swimang no tongkha. Tai kaisino kaisa swikha tak tai kwnwi swikha wngkha paikha mun tak khata kwrwi kha hwnkhe ba swikha le swi mankha khata kwrwi ni bagwi se swijaklaiya. Hwnkhe tini ni bagwi aswk nangwi kha khana rogo tei samalai phiyani nai tongdi ta. Hwnkhe bini bolai ni hinwi sai tongjo hai khe hai khe tang tang khe. Khairok nang katta. Ito mala khlainani. Phatar bo khorang khna tongma naidi. Chir, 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 chir. Twi thai bo. Mai rok bormani jora bo thik songkhe. Tabuk watwi phaikhe ba wngkha kha ta. Kaisa simi khwnamani ang phatar achugwi tongdrwng simi phone nai tongmani. Teibo jok ya ba nok bisingni network maya ba khwnama tongkha ta. Bokhorogo senjak kha mole ang. Omo teisa tola o tongwi tongmani hwnkhe hwnkhe omo swkrai phaikhe simi bokhorok senjak kha mun. Chajaknai ta ladu bono.